Nibonani, molweni, ndiyamkela kwi-SCTV ngesiXhosa. KwaHlathi ke guys, omnye ukhomba omnye esweni, nomnye ukhomba omnye esweni. Uthi uMeka noHlathi kubhizi, uthi uHlathi nguwe lo wena uvusa izinto zakudala. Yiyo le nto sekunje ngoku likamva mna naye sesaxolelana sirayithi sobayi-two. Uthi uMeka uthi okay, eyona nto ndifanele uyiqonda uba kulo mtshato wethu ngoku sophila impilo yokutyholana thina. Waqala ke le custody ke uthumza into ebuza uba ke lithi into egqwetha ude wabe uqhubeka negqwetha elisemthethweni noba lelivaliwe. Wathi omnye no, iyaqhubeka into iqalesa ukhona phaya ikheyisi isesemthethweni. Wathi ke uthi uMeka okay uzungandifaki ke mna kodwa kule nto yakho. UHlathi uyabuza uba njengangoba kutheni ngoba kaloku nguwe mos umntu ozoba ngumama womntwana. Uthi uMeka utheni obuphambene uba ucinga into yoba mna ndizawukhulisa umntana wakho noZoleka? Walokha guys uHlathi wangazi uba makaphendule athini. KwaZoleka kuzoleka noLazarus bayazijimela wethu akho nditheni. Then ke abesesithi kuzoleka she can't wait into yoba kude kuqala le nto le-summit azokwazi ukubonana noLilian. Siyifake into ethi ke uLilian ke kucaba uyamazi efowunini ngoba wakho wazama uofarisha umsebenzi but akakamboni but ke uyamazi. So uvele waphakama xa kulapho kuLazarus yamjika wethu into enoLilian phakathi esithi nje uLilian ungumntu ozibaxayo izinto and ixesha elinintsi unegative. Enye yezinto yazenza into yoba into yabo bobayi-two ingasebenzi. And ke ngoku into eyenze into yoba baxaba bazosebenza ke bayabuyela kule summit bafakwe kwilist because kuthiwa if bazokwazi ungena phayana kunyanzelekile bayazi uba noLilian uzobe khona ke apho. So ke uthe ke uZoleka hayi wethu into encinci le safike siyithi qhwi nje sidlule sibuyele kwimpilo yethu nobavumile. Lazarus ke uthe yeyona nto mna ndiyifunayo vele leyo. So ke uye wathi uZoleka anyway ke if usisi uqala izinto zakhe ndizawube ndikhona mna ndizawuzama ukumaneja. So be-happy kuLazarus because umntu wakhe uzawukwazi umaneja i-ex-wife yakhe. KwaHlathi yaqhubeka ke i-fight ke guys, bayalandelelana apha endlini omnye ubheka ngapha nomnye ubheka ngapha. Uthi uHlathi wena zange uyithethe le into uyithethayo ngoku sasenza umcimbi womntana apha. Uthi uthuma kana ndizabe ndiyithetha njani into eyanto yayikhokhiswe phambili yayingumntana nje. Uthi uForest wena lilonke awumfuni umntanam awumfuni. Hayi ke uthi uMeka wazimela ke kule game esithi ungakulinge nje wenze loo nto apha, ungakulinge wenze loo nto uthethe loo nto uyithethayo because kaloku awenzeli kwabavumile wena wenzela nje ukuziphindezela kuZoleka. Uyaphika ke guys unyana uthi ndenza into njengotata womntana nenza into elungileyo mna qha. Uthi uMeka uthe ke kulungile ke Hlathi uba uyawina uzuyazi uba mna andizukhulisa umntana ongenguwam mna, ndizawukhulisa umntwana owam lo umntana ononina esaphila soze ndenze le nto. Ummile ke udade uthi njani uthini. Uthi uMeka undive kakuhle. Watsho waphuma wamshiya eme apho. Emsebenzini ke guys woZoleka baphuma kwi-meeting bebenayo no-Onga ke bathe xa bephuma ke uZoleka noLazarus bazithela kuHlathi. uHlathi uyokhuphela umsindo phaa kubo ethe ngcu exa kweofisi. Bathe xa bayana ngamehlo ke guys wabephakama ke sindoda inkulu sithi ke andihamba apha singadanga sabe thina sonke siyathetha. Hayi ke bamfaka ngaphakathi ke apho after ke ufuna ubona khona unyana wakhe. Yena uZoleka uthe ayilo xesha lirayithi lo mntana akakabikho rayithi. uHlathi uthe nale yokundivimba into yoba ndikwazi uvizitela unyana wam ndizayifaka kule case yam. Uthi noba ningacingi into yoba nina nimuthi usile uhlengiwe kodwa upalesa uphezu kwayo ikheyisi izoba ngathi nina singuDavide noGoliathi. Wathi I hope niyalazela ubali baliphela kanjani. Wangena kuLazarus ke guys ke esithi yesigqibo khawuthethe nalo mntu wakho enze into elungileyo otherwise kuzawuphuma iinto zakho phaa ecourt. Uba wena kaloku unomongimali etsho ke into yoba kuba akazali ke guys iyamdelela umongimali siyamkhumbula mos. Heyi waphakama xa kulapho kuLazarus eyombamba ngesixhanti emdibanisa nodonga embuza uba uthini na uthini. uHlathi ke uyaqhubeka uyamprovokha ke uthi betha mfondini khawulezisa qhubeka betha. Kuye kwanqanda uZoleka ke uHlathi ke uthi undincedile ndiza kongeza ke ndizahamba ndiyokongeza ikheyisi phaa kulaa kheyisi into ethi wena undihlasele. Wathi ke ngoku uZoleka yabona xa ndigqibile ngani nina soze wena ekhomba uZoleka soze ube nazo nee-rights ezizovuzitha wena etsho ke esithi nje ndithe kuwe into endiyifunayo ndifuna ubona unyana wam. Waphuma ke bathe xa bephuma ke guys phandle babe sebesithi uZoleka the sooner sifumana umongezi the sooner sizokwazi ukuhlulana sizokwazi ukudilana nento edibanisene noHlathi.
uLazarus uthe-ke leyo-ke ndiphezu kwayo, kodwa-ke wena fumana i-information phaa kuThumeka. Uzoloku uthe akafuni ukumfaka-ke uThumeka kule nto. uLazarus uthe kuyo yonke le minyaka uHlathi bebhizi enyoba abantu, uThumeka bekhona, akakho innocent. Thina-ke into masiyenze, masimphe i-immunity nje abe yi-witness yethu, acule ngayo yonke i-information esiyidingayo yee-meetings zikaHlathi noMongezi. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.